Sanggar Budaya Ferry dari SD Umrata, binaan Bapak Ibu Guru. Dan sekarang akan mereka menyajikan satu hiburan. Mifalua-lua drama dami föna, na inötö masa. So dania beberapa tahap nifaluara, edönö, so wamahegö omo, so fanari hiwö, ba so dania faulu. Ya, ini adalah tari hiwö. Ya, syair-syair ibarat pantun. Ya, sekarang akan mereka, ya, da'ana lafalua sambua wamaheu omo, si mane na molo'owasa drama dami föna, awena ladölö ira yomo tome ba lafaheu nomo ba zowatö. Tahan aja, ditahan aja. Budaya, tafaeri, budaya, ha sambua. Iya, tafaeri di Nias Utara, ha sambua di Nias Barat. Itu artinya. Itu adalah logo Pemda Nias Utara dan Nias Barat. Nah, tanö föna, si otoroi tanö föna adalah tome, ba si so tanö ba dua-dua gosali andre sowatö, edana aekhu tome namada Razo, ba ladöni mafabiha ba döinia ba ginötö miföna. Tujuan ba wamaheu omo. Nah, ira ama ira ina, da böröta nifalua-lua ndra tuada miföna. Na inötö molau owasa. Na tohare nöri moroi sa ba so zi fabiha. Irege pihak zowatö göi labaloi ba nomo. Pihak dome la'usahakö ena'ö dania adölö ira yomo, irege tola lafaheu zi lalö yaŵa. Ya, no larugi mbuha-mbuha nomo, ya, da lakasikö, Nah. Oi, fotokopi ka batania. Ya, sekarang dilanjutkan dengan menyair hiwö dan faundu. Agak melebar, Pak, agak melebar. Sandi, geser lagi. Ini adalah fönu atau pantun orang tua dulu. Da'ö zi mate mangundra-ngundra. Da'ö zi mate nihalö, högöne wali. Da'ö zi mate nihalö, högöne wali. Iya. Rupanya ada yang memberikan perhatian untuk beli bonbon anak-anak. Jangan ditengok dulu itu ya. Mungkin dari anggota dewan dari Kabupaten Nias Utara dapat memberikan informasi bahwa di Rumeli Sinasi ada sanggar. Ya, terima kasih dari, ya, dari amada anggota dewan. Tola mo'ozu nama calon ketua RAEM ke depan ya. Angkat kakinya, angkat kakinya. Iya. Iya, terima kasih, terima kasih.